Bismillah, ad nkumaṣi tamacahut. Yelha Rebbi amsaru. Ma teɛǧeb-iken, get-iyi j'aime, abonné. Aɛṭaya yiwet akken tmeṭṭut zik, tesɛa sebɛa iqrar. Sebɛa iqrar i tesɛa. Après iqrar i tesɛa yakni, bɣan ad sɛun weltma-tsen. Après, yemma-s-nni tella unsant s tadist. Après, nnan-as iqrar-nni, nnan-as ma yili tesɛa-d yemma-tneɣ aqrur, ad nɣerreq, ma yili tesɛa-d taqcict, ad nefreḥ, ad nexdem tameɣra. Après, akni, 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 ami d-terba yemma-tsen, tesɛa-d taqrurt. Après, settut, akka i s-qqaren tamɣart, semman-as settut, truḥ-as iqrar-nni, nnan-as atni, yas, yemma-twen terna-d aqrur wis tmanya. Baqi imir-nni ɣerqen, ruḥen. Ffɣen akk seg uxxam, ruḥen. Ur bɣin ara mi d-terra aqrur wis tmanya. Après, yemma-tsen-nni meskint teḥzen, ur tettett, ur thedder, ur tleḥḥu, tbekkem, teqqim deg uxxam, arraw-is ruḥen, ruḥen nfan seg uxxam. Ass-nni deg ussan n Rebbi, atan, hatan, hatan, taqrurt-nni tuɣal meqqret. Après, settut-nni tamɣart truḥ ar tala ad d-tagem. Tufa sebɛa yetbiren, sebɛa yetbiren ɣef yiri akka tala ad sessen aman. Ttemcabin irkelli. Baqi imir-nni tusa-d settut-nni ɣer tmeṭṭut-nni, tenna-yas: "La, la, la, la," tenna-yas, "ufiɣ sebɛa yetbiren di tala. Mi teẓriḍ wa, ad tɣileḍ wa." Imir-nni tameṭṭut-nni tenṭeq-d, tenna-yas: "Ihi d arraw-iw." Après truḥ ɣer tala-nni, tiwi aɣanim deg ufus-is. Après imir-nni teɛqel-iten, tenna-yas: "Uka dagi d arraw-iw, ttemcabin akk." Après, win tewwet s uɣanim ad yuɣal d aqrur, win tewwet s uɣanim ad yuɣal d aqrur, ami sebɛa iqrar. Imir-nni d arraw-is, teɛqel-iten d arraw-is. Après, llan uɣalen-d ar yemma-tsen-nni, ufan-d, teḥka-yasen akk yemma-tsen-nni, tenna-yas: "D taqcict i d-sɛiɣ, mačči d aqrur." Walan weltma-tsen-nni, ferḥen yis, kunṭan. Tenna-yas: "D settut i yi-kerhen, d tamɣart i wen-d-yennan akka, tebɣa ad ken-tenfu seg uxxam." Après, mi uɣalen-d ar yemma-tsen, meqqrit irkel. Ami d ass-nni, ass-nni yiwen, wwḍen akk d irgazen, meqqrit. Ass-nni yiwen iruḥ ad d-isew aɛawdiw si tala. Ad s-d-iɛemmer i uɛawdiw-nni aman ad isew si tala, yufa settut-nni ten-ikerhen. Si zik i yella wannect-agi, mačči am tura, tismin. Après tusem seg-s. Tusem seg-s, innul-itt akka, innul-itt akka uqrur-nni. Tenna-yas: "Hu, hu, hu, hu." Tenna-yas: "Alammer d lunǧa n teryel i tuɣeḍ, ur txeddmeḍ ara akka." Après, meskin argaz-nni yusa-d ar yemma-s, yenna-yas: "A yemma, i yi-d-tenna settut di tala, a yi-teqqar lukan alammer d lunǧa n teryel i tuɣeḍ, ur txeddmeḍ ara akka si zzux." Tenna-yas: "A mmi," tenna-yas, "taki s wass akka k-id-ɛuyer akka," tenna-yas, "d yelli-s n teryel, d lweḥc ad k-tečč." Yenna-yas: "A yemma, ɛuhdeɣ Rebbi, a taki s wass akka yi-d-ɛuyer akka tameṭṭut akka, ad tt-aɣeɣ, a lukan ad iyi-tečč." Yemma-s-nni ad tettru meskint, ad tettru, ad s-teqqar: "A mmi, d teryel, d yelli-s n teryel, d lweḥc ad k-ččent." Yenna-yas: "Tɛuyer-iyi-d s teryel, s lunǧa n teryel, ilaq ad tt-aɣeɣ." Yemma-s ad tettru, ad s-teqqar: "Annaɣ a mmi, ad k-tečč." Yenna-yas: "Tɛuyer-iyi-d, ilaq ad tt-aɣeɣ." Après, iḍher-as ddexxan, ddexxan di teẓgi. Ulac wa yawḍen ar dinna, meskin ileḥḥu, ileḥḥu deg yiḍ, deg wass, deg yiḍ, deg wass, ami yiweḍ s axxam-nni n lewḥuc, teryel akked yelli-s. Baqi imir-nni lunǧa-nni n teryel tḍall-d ukessar, iḍher-as wergaz. Tenna-yas, "A winna," tenna-yas, "a leflani," tenna-yas, "ṭixer sinna," tenna-yas, "lukan ad d-tas yemma ar dinna, ad k-id-taf dinna ad k-tečč." Yenna-yas: "Ihi, ttuɛayareɣ-d i yisem, ilaq ad iyi-d-tesfehmeḍ awal, tɛuyer-iyi-d settut i yisem, nekkini bɣiɣ ad ɛiceɣ akked-m." Tenna-yas: "Ihi," tenna-yas, "yemma d teryel." Tenna-yas: "Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ," tenna-yas, "ad d-bruɣ i ucebbub-iw, taliḍ." Tebra-yas-d lunǧa-nni i ucebbub-is, yuli wergaz-nni. Tenna-yas: "Tura," tenna-yas, "yemma d teryel," tenna-yas, "ilaq ad k-ffreɣ." Tenna-yas: "Ad k-ffreɣ, neɣ ma ulac yemma ad k-tečč d teryel." Après imir-nni, atta teryel-nni s ucebbub-nsent i ttalint, i ttrusunt. Teryulat. S aqbel. Imir-nni tessali-t, teffer-it di tasilt, ikcem, as-nudem fell-as tabaqit. Teffer-it. Tenna-yas: "Ṭṭef akka tabaqit akka, akken ur teṭṭerḍiq ara, neɣ yemma ad k-tečč." Atta yemma-s n teryel, yemma-s n lunǧa-nni tusa-d ad tessawal: "A lunǧa yelli, bru-d i ucebbub-im ad n-aliɣ." Tserreḥ-as i lunǧa-nni i ucebbub-is, tuli yelli-s uksawen. Tenna-yas: "Yella uberrani deg uxxam." Nni-as: "Anaɣ a yemma, acu n uberrani?" Nni-as: "Kemmini d taryel, nekkini d Lunǧa, d anwa d-yasen ɣur-neɣ?" Taryulit. Tenna-yas: "Yella, sriḥ ɣer riḥa lɛebd deg uxxam." Tenna-yas: "Seḥlul-iyi-d lḥenni, ad d-rsen akk leḥwal-agi, ad sen-qqneɣ lḥenni, sstut n teryel." Baqi seḥlul-iyi lḥenni, leḥwal-nni yakk, tenna-yas: "Grurǧi aḥwayeǧ-i, anida yella lḥaǧa ad d-yers ad s-teqqen lḥenni." Rsen-d akk leḥwal-nni, teqqen-asen akk lḥenni, uɣalen s imkan-nsen. Après, tabeɛ lǧefna-nni, yeṭṭef-itt wergaz-nni akken ur tettruḥu ara s teqqen lḥenni, neɣ muc ad tečč-it. Baqi mi teṭṭerbuq kan, teṭṭerbuq, teṭṭerbuq lǧefna-nni. Baqi mi tenna-yas: "Ayɣer akka?" Tenna-yas: "Leḥwal akk rsen-d." Tenna-yas: "Lǧefna-ina tugi ad d-ters." Tenna-yas: "A yemma, lǧefna-ina am kemmini d tamɣart, ur tezmir ara ad d-ters." Tenna-yas: "Awi-d ad s-xedmeɣ ciṭṭaḥ lḥenni, ad teḥbes." Truḥ Lunǧa-nni txemm-as lḥenni, tbaqit-nni dɣa teḥbes. Et après tura, tenna-yas, après mi-nni, tenna-yas Lunǧa-nni i yemma-s, tenna-yas: "A yemma, melmi tegganeḍ?" Tenna-yas: "Nekkini gganeɣ mi tesliḍ i wayen ččiɣ deg uɛebbuḍ-iw, tenna-yas, izerman, lwafaɛ, izgaren deg uɛebbuḍ-iw, xedmen akk akka." Tenna-yas: "Ini-as i yemma teṭṭes." Baqi mi ttettraǧun akken ad d-rewlen. Baqi mi rǧant, rǧant, armi lewḥuc-nni akk ssawalen di l'estomac yes, imi-nni, tenna-yas: "Lḥun tura ad neṭṭes," tenna-yas: "Lḥun ad nerwel, yemma teṭṭes ad nerwel." Imi tserreḥ-as-d i ucebbub-is yers-d, tkemmel-d nettat. Imi après mi-nni tuki-d, tuki-d, imir-nni tḥewwes-iten, truḥ ar tbaqit-nni tufa winna yeffeɣ. Baqi mi-nni teḍher-asen ad lḥun, baqi tḍall-d si ṭṭaq. Tenna-yas: "A Lunǧa, yelli teǧǧiḍ-iyi." Baqi mi-nni tedɛa-yas, tenna-yas: "Ruḥ, ruḥ a Lunǧa, a yelli." Tenna-yas: "Kemmini d tasilt, argaz-im d wefraḥ." Baqi tuɣal-d ar deffir Lunǧa-nni ar yemma-s ad tettru. Tenna-yas: "Anaɣ a yemma tedɛiḍ-iyi." Tenna-yas: "Ad ruḥeɣ ɣer tnuḍin, ad ruḥeɣ ɣer medden, d taberkant ay iweḥcen." Tuɣal tenna-yas: "Ruḥ kemmini d iṭij, argaz-im d aggur, ad ceɛlen i sin." Tenna-yas: "Umeɛna ad wen-d-iniɣ lḥaǧa." Tenna-yas: "Ad tafem ayen tufam ay yettnaɣ, ḥader ad tḥuddemt." Après mi-nni, argaz-nni akked Lunǧa ad lḥun, ad lḥun, ad lḥun di teẓgi. Après ufan afalku, afalku ad ttnaɣen. Iruḥ ad ten-iḥudd. Tenna-yas: "I wawal d-tenna yemma." Daɣen ufan-d izgaren ad ttnaɣen, ini-as: "Ad n-ḥuddeɣ." Tenna-yas: "I wawal d-tenna yemma." Ini-as: "Tura kemmini a yemma-m, yemma-m, yemma-m." Tura, baqi mi-nni yufa afalku ad ttnaɣen, iḥudd-iten, iga ddaw yifer-is yiwi-t. Yeǧǧa-d Lunǧa-nni weḥd-s. Ini-as, après, ini-as argaz-nni, ini-as i ufalku-nni, ini-as: "Dɛaɣ-k s Ṛebbi. Eǧǧ-iyi ad s-iniɣ lhedra i tin umi d-giɣ leɣrur." Ini-as: "Ruḥ s amkan leflani, atan baba dinna, yemma dinna." Ini-as: "Uɣal d tamattart, ad tkecmeḍ ar daxel, ad kem-ǧǧen." Ass-nni n wussan, après mi tleḥḥu, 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 armi tewweḍ s axxam n wergaz-nni. Tuɣal d tamattart, tetter, iwin-tt ad tečč imensi, ad teṭṭes ɣur-sen. Baqi imi-nni ass-nni n wussan n Ṛebbi, mi d tameddit, imir-nni ad sen-d-yers, ad s-yini: "Sers-iyi sufella n wexxam-nneɣ, ad s-hedreɣ i tin umi d-giɣ leɣrur." Baqi imi-nni ad t-yessers sufella n wexxam. Ad s-yini: "A Lunǧa, a Lunǧa, d acu teččiḍ d imensi?" Ad s-tini: "Ččiɣ taberbuct, ṭṭseɣ gar yinyen." Ad s-yini: "Ad iḥareq Ṛebbi yemma, ad yernu baba." Akken i kan, akken i kan, akken i kan, ass-nni n wussan n Ṛebbi rran-as-d s lexbar yemma-s-nni, terra-yas-d s lexbar, tenna-yas: "Ttnaṣfa n deg yiḍ," tenna-yas, "ad d-yers ufalku, ad d-isers argaz sufella n wexxam, ad s-d-ihder i tmeṭṭut-agi yellan deg uxxam." Ass-nni n wussan n Ṛebbi imir-nni, iruḥen s amɣar, s ccix ameqqran, nnan-as: "Ay amɣar, nesɛa mmi-tneɣ, iruḥ infa." Ini-as: "Mi deg yiḍ ad t-id-isers ufalku sufella n wexxam, ad s-d-ihder i tmeṭṭut-agi yellan deg uxxam." Ini-as: "Winna d mmi-twen, d afalku, ayen i t-igan ddaw yifer-is." Ini-as: "Ruḥ zlut azger aberkan, ferqet-t akk d imurṣiyen, serset-t sufella n wexxam, mi d-yers ad yečč, tewtem-t s uɣanim, ini-as: Sers ayen yellan ddaw yifer-ik." Après xedmen akken, zlan azger aberkan, ferqen-t akk d imurṣiyen, ssalin-t sufella n wexxam, ami d-yers ufalku-nni ad yečč, wten-t s uɣanim, nnan-as: "Sers ayen yellan ddaw yifer-ik." Après imir-nni, isers-d argaz-nni ufalku-nni, iruḥ. Yuɣal, issummi-t rric, yuɣal d afrux. Après uɣalen s amɣar-nni azemni, yenna-yas: "Winna d mmi-twen, tinna d tislit-nwen." Imir-nni, Après, imir-nni wwin-t-id s axxam, imir-nni semcaḥen-as ciṭ ukeffay, tagaṭut, ḥaca la soupe kan akka, yuɣal ccɣel n ufrux meskin, ur itett, ur yesdaw yifer, ufalku. Baqi imir-nni akken kan cwiya, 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 mi d-yuɣal imerqeɛ-d ciṭṭaḥ d lɛebd imir-nni. Après imir-nni iɛac akked Lunǧa-nni n Teryel. Après, tuɣal ad tettett lmal. Mi telluẓ ur tt-yeɛǧib ara imensi, ad truḥ ad tečč izimer. Après akken kan tettett izamaren, tettett izamaren, tettett izamaren, amɣar-nni yenna-yas mačči d tameṭṭut i d-yiwi, yenna-yas d lweḥc i d-yiwi mmi. Baqi imir-nni ass-nni i yusan Ṛebbi amek i yexdem umɣar-nni, iruḥ iffer gar izamaren. Iffer gar izamaren, aya-tt-aya armi d ttnaṣfa n deg yiḍ, temmeɣ ɣef izimer ad tečč-it. Nettat ur tefriz ara d izimer, temmeɣ ɣef umɣar-nni ad tečč-it. Ha, ha, imir-nni yettɛeggiḍ, ala a baba, ala a baba, funzreɣ ciṭaḥ taḍuṭ ad tt-xemmeɣ i wanzaren-iw, d afunzer i funzreɣ. Baqi imir-nni yenna-yas, iha yelli, iha yelli. Après yusa-d ɣer tmeṭṭut-nni-ines, yenna-yas d Lunǧa n Teryel ay k-id-yiwi, ad nerwel neɣ muc ad aɣ-tečč. Après azekka-nni, yenna-yas i mmi-s, yenna-yas a mmi, yenna-yas mačči d tameṭṭut i d-tiwiḍ, d lweḥc i d-tiwiḍ, Lunǧa n Teryel. Awah a baba, ad teskiddibeḍ, yenna-yas nekk, yenna-yas ma tebɣiḍ ad tedduḍ akid-neɣ, ad tedduḍ, ma ulac nekni ad nruḥ, neɣ ma ulac ad aɣ-tečč. Armi d ttnaṣfa n deg yiḍ, ǧǧan-tt teṭṭes, baqi imir-nni diminajin, ruḥen, yiwi lmal-is, rewlen irkelli, ruḥen. Argaz-nni-ines yugad-it akk-is, imawlan-is skiddibem. Skiddibem, ur tettett ara lmal. Armi d azekka-nni ur d-ufin i yizimer-nni, rien du tout. Sɛa acu d-tufa tečč-it. Baqi tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas ad iyi-tbibbeḍ, ur ttrusuɣ ara ɣef uzagur-ik. Ibubb-itt, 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 netta tebɣa ad tečč-it. Ibubb-itt, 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 yeɛya meskin. Yenna-yas a tameṭṭut, yenna-yas aql-aneɣ nemmut si laẓ. Yenna-yas ad kem-serseɣ, gganeɣ taḥbult n uɣrum, ad tt-nečč. Tenna-yas jamais, tenna-yas ur ttrusuɣ ara ɣef uzagur-ik. Yenna-yas sers, yenna-yas sers, sers-iyi, ad ruḥeɣ ad m-d-aɣeɣ asiber ad teččeḍ, ad m-d-awiɣ aman, ad m-d-awiɣ ad teččeḍ. Tenna-yas ih, tenna-yas ihi, ɣur-k ur d-tuɣaleḍ ara. Ad k-serseɣ, ad terseḍ, ad d-tawiḍ ad ččeɣ, ad d-tuɣaleḍ. Baqi imir-nni, netta ad inɛel Ṛebbi aneggaru, tessers-it kan yerwel. Ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, yerwel, yerwel, terǧa ulac, terǧa ulac, terǧa ulac, imir-nni ad tettḥewwis anida-t, ad tettḥewwis anida-t, imir-nni tuɣal armi d yemma-s-nni. Tuɣal armi d yemma-s-nni, imir-nni ad tettru, truḥ, ad telḥu, ad telḥu, ad telḥu, armi tuɣal ar yemma-s-nni. Imir-nni tehder-as-d Lunǧa-is, ad tettru ukessar. A Lunǧa, a yelli, ayɣer akka? Tenna-yas a yemma, awal i yi-d-tenniḍ ur ttaɣeɣ ara awal-im. Tenna-yas ulac laman di mmi-s n medden. Tenna-yas ala, tenna-yas yelli, tenna-yas tettetteḍ lmal neɣ ala? Tenna-yas a yemma, ayen i txeddmeḍ i xeddmeɣ, tettetteḍ tetteɣ. Tenna-yas ihi a yelli, sɛiɣ-d anwa ad kem-iqeblen. Uɣal-d ar yemma-m, ad nɛic jmiɛ. Akka i d tamacahut zik.